Samangkèn kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka hikmah sè nomer 2. Al-hikmatu tsaniyah, dhinèng hikmah sè nomer, panèka hikmah sè nomer 2. Èngghi ka'dinto, iradatuka tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasy syahwatil khafiyah. Dua. Wa iradatukal asbaba ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajridi inhitatun 'anil himmatil 'aliyah. Lafal irada ka'dinto masdar dari arada yuridu iradatan. Masdar ka'dinto ya'malu amala fi'lihi, yakni andi' maf'ul bih akadhi fi'il. Arada Zaidun, arada, aradta fulanan, aradta, bân laèn samacemma. Bâdâ maf'ul bih. Maka lafal at-tajrid maf'ul bih dari iradatuka. Iradatuka dhinèng akareppa sampèyan. At-tajrid dâ' ka maqam tajrid. Maqam nèka yakni kedudukan, posisi, hay'ah. Tajrid dari jarrada yujarridu tajridan. Sè palèng èkennal bi' kaulâ bân sampèyan è dâlem kètab tasrif, bâdâ tsulasi mujarrad, bâdâ tsulasi mazid. Mazid èkala' dâri ghi zada, nambâi. Mazid bâdâ tambâ'ân. Mujarrad seppè dâri tambâ'ân. Seppè dâri tambâ'ân. Dhâddhi è ka'dinto, iradatuka tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab, bâdâ dua maqam èsebbhut. Sèttong maqam tajrid, dua maqam asbab. Napa tajrid? Yakni orèng ka'dinto bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaseppè dâri kewajiban tanggung jawab. Kewajiban tanggung jawab nyarèya dhunnya nèka pèssè la bânnya', la cokop untuk kaodi'ân. Binè ta' andi'. Rèng seppo sè èladhinna bân laèn samacemma la sobung, bân laèn samacemma. Akhèr orèng nèka èkoca' tajrid, ta' andi' tanggung jawab sakalè neng è kaodi'ân ka'dinto. Nèka èkoca' maqam tajrid. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè memposisikan orèng ka'dinto akhèrra dhâddhi tajrid. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè memposisikan orèng ka'dinto lagi maso' dâlem maso' bab maqam asbab. Maqam asbab ka'dinto, yakni sè ngakana nabu nyarè alako. Nèka asbab. Maka è ka'dinto èkoca'aghi, iradatuka tajrida. Dhinèng akareppa bâ'na at-tajrida dâ' ka maqam tajrid, entara ka maqam tajrid. Ma'a iqamatillahi, asartana manengnengnga Allah, iyyaka dâ' ka sampèyan fil asbabi, è dâlem maqam asbab, maqam ghi' parlo usaha, minasy syahwatil khafiyah, khabarra iradah, panèka dâri syahwat. Syahwat nèka yakni norotè nafso bânnè karna tontonan syariat. Al-khafiyah sè samar. Al-khafiyah sè samar. Nèka tantoèpon nabu èjellassaghi. Bâdâ orèng bi' Allah èsabâ' neng maqam tajrid. È maqam tajrid ka'dinto, yakni orèng ka'dinto binè ta' andi', ana' ta' andi' sè nabu urus, binè ta' andi' sè nabu urus. Marè ka'dinto rèng seppo sè nabu èjâgâ nèka sobung. Mungkin bâlâ-bâlâ nèka jhâu. Tadâ' neng è sekitar abâ' ka'dinto soghi bân laèn samacemma. Saèngghâ masèttong kaangghuy, saharus orèng ka'dinto masèttong dâ' ka to'at. Masèttong aghuna'aghi odi'na ka'dinto dâ' jhâlân karidhona ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masèttong jhâlân abâ' nèka ta' osa mangkat sang-posang entar ka asbab polè. Ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab. Bâ'ân terro entara ka tajrid, padahal bi' Allah bâ'ân, oh, nèka sabhâligghâ. Bâ'en terro entar ka tajrid, padahal bi' Allah kakè jiyâ èsabâ' neng maqam asbab, ajiyâ hawa nafsu. Bâdâ orèng andi' ana', andi' ana', andi' binè, sè èkakana malarat, nabu' alako. Maqam asbab nèka. Orèng nèka kodhu alako, kodhu entar. Kodhu entar alako, ausaha nèka bân laèn samacemma. Ternyata orèng ka'dinto èntarè bi' orèng, "Ella, Kè, rezekkè jâ kabbhi dâri Ghustè Allah." Ca'na hadis Rasulullah jhuwa èpakon tawakkal. Mon orèng jâ tawakkal padâ bân mano'. Tawakkal padâ bân mano', yakni pan la marè mangkat entar ngakan, molè entar, mangkat entar ngakan lagghu', lagghi' molè la kennyang tèdung, ta' osa bu-ngobu, ta' osa anu bân laèn samacem. Ta' osa lako, tawakkal. La nyo'on, bukankah Allah adhâbu, "Fabtaghu indallahir rizqa"? Nyarèya bâ'en kabbhi rezekkè jiyâ dâ' ka Allah. Ta' osa alako. Ta' alako nèka maqam tajrid. Bâ'en masèttong ibadah, ibadah dâ' ka Ghustè Allah, bân laèn samacemma. Kaangghuy bâ'en jârèya dhâddhi hebat, ahli dzikir, ahli Qur'an, ahli nèka bân laèn samacem. Padahal kakè bâdâ neng è maqam asbab, ajiyâ sèttong kasala'an. Èkoca' ajiyâ syahwah. Alako parkara ta' sesuai kalabân tontonna ajunan Allah. Mè' èkoca' khafiyah, syahwah khafiyah samar, karna sè alako syahwah ghellâ' karebbhâ bhâghus. Mon karebbhâ nèka lakar ta' bhâghus, kan la èkoca' syahwah dhahirah. Nèka karebbhâ terro masem adâ' Ghustè Allah. Nèka kalèro. Maka parlo èkaonèngè bi' kaulâ bân sampèyan sèttong kasala'an. Lamon bâdâ orèng ka'dinto aromasa bahwasanya orèng alako ta'at nèka coma kalabân ibadah, bhunten. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala anyabâ' kaulâ bân panjhennengngan è dâlem nga'-tengnga'anna orèng, maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kodhu bisa memposisikan abâ' dâ' ka orèng-orèng ka'dinto. Kodhu bisa memposisikan abâ' è dâlem, di tengah-tengah orèng-orèng ka'dinto. Maka èdhâbuwâghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, è ka'dimma, sakabbhiyânna orèng sè bâdâ neng è sakejjhâ'ân kaulâ bân sampèyan nèka adalah ujian dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa ngadhebbhi napa bhunten. Contoh lebbi luas polè. Bâdâ orèng lakè'. Orèng lakè' ka'dinto andi' kaluwarga, andi' binè, andi' ana', andi' ana'. È ka'dinto sampè' èsebbhuttaghi, bâdâ orèng lakè' andi' kaluwarga, andi' ana'. Alako neng è pasar. Yâ, nèka neggu' alako neng, mon ghellâ' ta' alako sakalè nèka jelas sala. La èkoca' sala. Termasuk jemaah tabligh, jemaah tabligh niyatta ka'dinto bhâghus, ngajhâghâ orèng ka kabhâghusân. Kaluwargana, ana' bân binèna èdina'aghi. Padahal nèka andi' tanggung jawab kaangghuy ajâgâ ana'. Nèka termasuk dâri kaidah sè èdhâbuwâghi, "Iradatukat tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab." Èdhâbuwâghi sareng beliau, "Minasy syahwatil khafiyah." Tanggung jawab pèssè bâ'en jiyâ bi' Allah èpaandi' ana'. Tanggung jawab paladhinè, didik, bânnè karo èberri' pakan ana'. Amanah nèka, ana' nèka bânnè karo èberri' kakan, marè èladhinè, èberri' èlmo bân laèn samacem. Mon bâdâ orèng dhâddhi jemaah tabligh sampè' anèngghâllaghi ka'dinto, tanggung jawab abâ', maka ka'dinto termasuk dâ' ka maqam sè partama ghi' bhuru. Iradatut tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasy syahwatil khafiyah. È ka'dinto beliau aberri' conto sè lebbi anyar. Bâdâ orèng andi' binè, andi' ana'. Marè ka'dinto, ternyata orèng nèka alako ka pasar. Alhamdulillah alako. Berarti nèka alakona nèka sesuai kalabân maqam asbab untuk makanè ana' bân samacem. Coma ketika molè, ya'ti ila dari yattajihu ra'san ila zawiyah, langsung mangkat ka kennengngan tempat mushollana, la ta' nyapa, ta' ngolok salam, ta' dâ' remma, neng-neng, pèssè la èsabâ' bân laèn samacemma, pas langsung Abhâjâng, bhâjâng sonnat. Marè bhâjâng sonnat maca Qur'an, marè maca Qur'an maca tasbih. Ta' èsapa sakalè. Lah, yâ, nèka kalakowan-kalakowan sonnat nèka. Duna an yubasita zaujatahu tantadhiruhu, ta' dâ'-kandâ'ân bân binèna ghâllu sakejjhâ' saos kaangghuy ngolatè. Tanpa atanya dâ' remma kabhârra ana'na, dâ' remma pelajaranna ana'na, dâ' remma pendidikanna ana'na. Seharusnya orèng nèka jhughân bâgiyân dâri sè adidik. Dan ghulâ ngoca'a napa dalam hal ka'dinto, dhâbuna Syekh Said Ramadan Lutfi. Orèng akadhi pas akadhi ponapa sè èdhâbuwâghi Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nèka berarti tajridu nafsihi, maka dhibi' maseppè abâ'na dâ' nèka ta' entar. Ta' entar dâ' ka makom sè ètetteppa'aghi. Dhâddhi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapangghi kalabân pottrana, èkeccup kennengnga, èpalèngghi neng è seddhi'in Sayyidatuna Fatimatuz Zahra, ètanya'aghi kabhârra, ètanya'aghi tèngkana bellai samacemma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andi' bâkto ketika ghubâr dâ' ka dâlem ka'dinto, akadhiyâ è dâlem kitab Asy-Syama'ilun Nabawiyah ka'dinto selesai salat Isya, ghubâr dâ' ka dâlem ka'dinto dâ'-kandâ'ân sebelum asarèn sareng rajina bân lain semacam. Dhâddhi ka'dinto termasuk minal asyahwatil khafiyah. Nèka kalèro. Maka cè' salana ketika orèng ka'dinto nganggheppaghi bahwasanya ghânjhârân ka'dinto kalabân maos tasbih malolo. Dalam sekali-sekali sampèyan ka'dinto abhârengngè ana' en-maènan, bân lain semacamma, nèka termasuk minat tha'ah. Karena masuk asbab dalam intian essèna ka'dinto, essè mendidik, essèna ka'dinto, essè memberikan ruang dâ' ka atèna ana' bahwa bâdâ panyandhârân. Ana' nèka kan butuh panyandhârân. Kaulâ bân panjhennengngan harus paham istilah psikologi ana', cara membentuk karakter. Nèka kan termasuk kewajibanna kaulâ bân panjhennengngan. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bâdâ parènta lakar dâri ajunan Allah. Termasuk orèng ka'dinto sè bânnya' terjadi, mangkat entar ka kota. Ka kota nèka manabi alako, setiap orèng alako kan nèka kan bâdâ ketentuan. Kakè dâri kol 8 ajâgâ toko sampè' jam 12, lagi jam 12 bâ'na istirahat. Marè ka'dinto dâri kol 8, kol 12, nèka maso' dâ' transaksi. Kad-akadan. Nèka maso' dâ' ka makom asbab. Tiba-tiba, orèng ka'dinto kol 9 kalowar, engko' ngala' wudu, abhâjâng sonnat, dhâbuna Syekh Sa'id Ramadan dalam fatwana bahkan beliau menjelaskan, abhâjâng sonnat, ghi' maca Qur'an nyaman, bân lain semacamma. Anèka termasuk akadhi sè èdhâbuwâghi Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Karena makomma bâkto ka'dinto neppatè jhânjhina abâ'na è dâlem transaksi. Nèka hokomma fardhu. Sedangkan kalakowan sonnat ka'dinto, sonnat, jhâ' ètingghâlâ ta' ponapa. Maka ka'dinto èkoca'aghi kakalèrowan, minas syahwatil khafiyah. Tidak tahu memposisikan abâ'na è dâlem posisi abâ'. Termasuk umpamana mangkat entar ka Saudi, ngangghuy visa. Visa nèka perjanjian, bâdâ perjanjian, bâdâ khitab, nenneng bân majikan, seumpamana bân lain semacam. Adhu, Mi, ta' nyaman, ta' bisa ngajhi. Adhu, ka bârâ' ta' bisa ngajhi bân lain semacam. Ada perjanjian. Mon la kalè idin bâdâ perjanjian, nèka kan lain. Dâ' perjanjian. Engko' buru bhâi, kah, dâri majikan. Engko' buru dâri majikan, malè bisa ngajhi, malè bisa anu, bân lain semacamma. Padahal nèka tadâ' idin. Maka jelas ka'dinto, iradatuka tajrid ma iqamatillahi iyyaka fil asbab minas syahwatil khafiyah. Conto-conto ka'dinto cè' bânnya'an, ka'dinto jhughân ècontowaghi. Cuman maso' dâ' ka masalah sè nomer 2. Sabhâligghâ ghi' bhuru. Wa iradatukal asbab. Bân dhinèng akareppa sampèyan al-asbab dâ' makom asbab, sebab, yakni usaha, yakni sampè' lo' bisa, ghi' manabi ca'na ghellâ' kèng karo maca tasbih, lako ghi' bisa, ghi' nèka ta' masalah maca tasbih. Orèng adzikir nyambi alako nèka kan ta' aganggu, mon maca Qur'an, pas nyambi neggu', abhâjâng sonnat, bân lain semacam, kan lo' bisa nyambi alako. Wa iradatukal asbab, bân dhinèng akarep sampèyan dâ' ka maqam asbab, maqam usaha, ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid, sartana nempatagina ajunan Allah iyyaka dâ' ka sampèyan fit tajrid, è dâlem maqam tajrid, inhitatun panèka ghâgghâr. Anil himmatil aliyah, dâri cita-cita sè tèngghi. Al-himmatul aliyah manabi èdhâbuwâghi dâlem ka'dinto, sarana èkoca'aghi sèttong al-himmatul aliyah ka'dinto èkoca'aghi. Oke, cita-cita pon, cita-cita. Orèng ka'dinto ghâgghâr dâri kedudukan sè tèngghi. Ghâgghâr dâri, yakni lopot. Pagghun padâ orèng lopot. Nèka sabhâligghâ ghi' bhuru. Orèng nèka ternyata bi' Allah maqam tajrid, ca'na ghi' bhuru ana' tadâ', binè tadâ', rejekkè la cokop, la tadâ' kabhutowan, pas èentarè bi' orèng, "Oh, bu, kakè jiyâ usaha bâbânnya'. Kakè usaha bâbânnya', kakè rejekkèna bânnya', malè jân bânnya', malè sajân anu, malè sajân anu, malè sajân anu." Èghâmbhârraghi. Padahal abâ' ka'dinto jhâ' aghuna'aghi bâkto kaangghuy ato'at bân laèn samacemma ka'dinto bisa. Maka to'at nèka tantona parkara bânnè coma sajân sonnat malolo. Abhânto orèng, adakwah entar dâ' ka jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala, madâpa' èlmo bân laèn samacemma. Yakni ta' terganggu kalabân hal ka'dinto.